see lugu räägib , neljast poisist ja see on nelja poisi maailm . Sander läks vä? Ma ei tea. Jooksma võibolla. Ma küll ei viitsi. Ruunu. Kas mõnes tegelikult ka? Kell? Tõuse üles. Kuulete? Ei, tule nüüd. Või lähme vaatma, kui Sander läks. Okei. Mine nüüd. Sööd ka otsad värsti. Võta ka kurki. Mis teed siin? Ei ole mängid. Mis muud ka peale mängimise teha suhe? Noh, poisi! Teie küllevalt! Mulle ühist ära. Ah, sorry, sorry. Teis mäng on lihtsalt, ma ei saa aru. Oota, mis see kell on nüüd? Telefon. 10 minutit kooli aega. Me peame kiiresti minema, lähme jooksime. Oota, Rauno, see ei tule kooli või? Ma varsti tulen. Kool on bussidele. Täna oli nii hea päev. Ma sain 3 vihte ja 2 kiitust. Kobige eest ära, no... Ma olen teie pärast surma nüüd, noh! Ole tasana! Ko mine! Võta, mis ütlesidki, et sa said koolis... 3 viite ja 2 viite! Kobige eest ära! Oot, ole vaid! Tuleme siis! Sander, lähme midagi teist tegema! Mige, mine! Ta vaatab telekat! Mis see, keda huvitab? Mina viskasin kehalises palli 60 meetrit! Oota, ma õpik. Ma nette õppima. Jälle, noh! Ma olen nii kiire, ma ei ole kõik nii. Ma ei tea, ma ei viitsi telekat vaadata. Mis tegema ees? Mis siis ikka? Jooksma! Jälle jooksma! Pali see jooksa! Ma ei tea, ma olen päevas nii 3 korda juba jooks. Kuks see hulluks näha? Please.
seda. No, tegin! Nime näid. Okei. Okay. Oh, peab tõesti magama, et... Oota, viimale peade kõe. Hea päev oli täna. Ja siin meie lugu lõppeski. Võibolla kunagi näete veel nendest neljast poisist. Aga see on võibolla. Aga praeguseks kõike head. Tšau!